sheet, slime, review, and vlog. Like, comment, and subscribe. Watch my video. Hello guys, jadi ketemu lagi di video aku. Dan aku bakal video tentang slime ball in abang-abang. Jadi aku tadi ada aku beli slime juga. Ih, kamu kamera jadi kegeser kan, jadi banding-banding. Nah, habis itu kamu bikin slime. Ya tadi kita mau bikin slime, tapi kita belum beli. Dan sebelum kalian nonton video aku, jangan lupa klik tombol like, komen di bawah, dan jangan lupa subscribe. Karena subscribe atau berlangganan itu gratis. Cara subscribe atau berlangganan channel aku adalah, jadi di video aku ini ada tombol merah, ada kotak merah ya, tulisannya subscribe atau berlangganan. Habis itu kalian klik sampai warna abu-abu, dan di situ nanti dia ada campbell. Nanti tadi kalian udah subscribe dan berlangganan channel aku, dan thank you banget udah subscribe atau berlangganan. So masih kita mulai, and let's start ke berita. Jadi yang pertamanya karena udah diam. Ica. Nih yang pertama puding slime. Oke, so ini puding slime. Ini warna itu, dan ini teksturnya bener kayak hampir baru. Dan nggak banyak sekali. Ini kalau kalian super stretchy, tebal kan? Apaan sih? Ini seru banget slime ini, soalnya seru aja gitu mainnya kayak. Dari sekarang udah next, aku punya strawberry shortcake. Strawberry shortcake ini dia teksturnya tapi ini tekstur kayak chocolate squishy. Ya masuk squishy. Ini tuh enak banget deh. Tuh, enak banget, super enak. Tapi ini terlalu panas sih. Anda di super sering. Kalau yang puding slime ini, dia teksturnya kayak gini begini. Lebih aneh soalnya kan ini yang berat banget. Tapi untuk nggak jadi bahan. Tadi akunya mau jadi cair, tidak karena ada krimnya. Oke, aduh. Ya, itu. So, sebelum kedua selanjutnya jangan lupa klik like. Oke, sudah. So see you next time in the video.